Rússar krefjast þess að vesturveldin greiði fyrir rússneskt gas með rúblum frá og með morgundeginum. Þjóðverjar segist ekki að láta kúga sig. Reynt verður að flytja íbúa Mariupol á brott á morgun. Móðir stúlku sem fæddist andvana telur að mögulega hefði verið hægt að bjarga barninu ef heilbrigðisstarfsfólk hefði tekið mark á áhyggjum hennar. Hún vonar að frásögn sín verði til þess að hlusta verði á konur. Vísindamenn óttast að ístrúði, fuglategund sem heldur til á Suðurskautslandinu, sé útdauð. Norskir vísindamenn uppgötvuðu þetta í rannsóknarleiðangrum svæðið. Stór áfangi í baráttunni við riðu náðist helgina þegar arfgerð sem talin er verndandi gegn sjúkdómnum fannst á Norðurlandi. Hrúturinn austri er hinn rólegast yfir fregnunum þó að hann eigi nú líklega vinsælasta sæði landsins. Hver geimflugin og fætur annar í skaust á loft frá Klambratúni í Reykjavík í dag, nemendur í Versló bjuggu til flugar sem fóru þó mishaft á loft. Gott kvöld, forseti Rússlands hótaði í dag að hætta að selja gas til Vesturlanda nema greitt væri fyrir það í rúblum. Miklar vonir eru bundnar við það að hægt verið að koma fólki á öruggan hátt frá hafnarborginni Mariupol á morgun. Áður hafði staðið til að koma fólkinni burt í dag en því að frestað af öryggisástæðum. Rútur hafa í dag streymt í átt til Mariupol eftir að rússar lýstu því yfir að þeir ætluðu að gera hlé á árásum svo hægt er það koma fólki í burt. Rússneski herinn hefur jafnað 90% heimila í borginni við jörðu og hvergi í Úkraínu er neyðin meiri. Stemt er að því að flytja fólkið til borgarinnar Zaporizhia. We're here because really we hope to be able to facilitate safe passage for civilians desperately wanting to flee Mariupol. We are also here with two trucks of assistance, hoping that we can also get assistance in. And in these trucks there is food, medicine, relief items for those civilians who decide to stay in Mariupol and who will need to be both protected and to also have humanitarian aid. Frá og með morgundeginum taka nýja reglur gildi kaup vesturvelda á rússnesku gasi. Чтобы приобрести российский природный газ, они должны открыть рублевые счета в российских банках. Именно с этих счетов будет вестись оплата газа, поставленного начиная с завтрашнего дня, с 1 апреля текущего года. Yfir helmingur af gasi í Þýskalandi kemur frá Rússlandi. Wir werden im Einzelnen prüfen, was vorgeschlagen und gefordert worden ist. Klar ist aber, dass es für uns keine Form von politischer Erpressung geben kann. Mikil verðbólga hefur verið í Rússlandi síðustu vikur vegna refsiaðgerðar vesturvelda. Blaðamaður segir að hinn almenni Rússi hafi fundið fyrir ýmsum breytingum og að stundum valdi skipta skoðanir á hernaði Rússa deilum innan fjölskyldna. Refsiaðgerðir gegn Rússum eru taldar án fordæma og almenningur þar í landi finnur fyrir þeim. Fyrstu þrjár vikurnar eftir innrás Rússa í Úkraínu var verðbólgan 6,4%. Til samanburðar, það voru 0,8% síðustu þrjár vikurnar fyrir hana. Verð á snjallsímum hefur hækkað 18% og verð á erlendum bílum tæp 30%. Rússneskur blaðamaður segir í samtali við fréttastofu að lífið fyrir hinn almenna rússa sé breytt. Misjæft sé hversu mikið fólk finni fyrir breytingunum. Естественно, поднялись резко цены практически на все в России. Мы столкнулись впервые, наверное, лет за 30 с дефицитом продуктов. Fólk hefur hamstra hveiti og sykur og fregnir hafa borist af skorti á þeim vörum. Это особенность нашего человека, что когда что-то случается, что первым делом человек бежит в магазин, покупает гречку, сахар. Сахар. Покупал по 40 рублей. Сейчас самый маленький. 65. Кофе подорожал сильно. Непонятно почему. Ну, дефицит гигиены. Ну, у моей женщины, соответственно, такая проблема. Birðastaða í matvöruverslunum misjöfn milli svæða. Kýreva býr í Múrmanski norðvesturhluta Rússlands. Всё есть, но просто гораздо дороже, чем было месяц назад.
Það fleira en verðhækkanir og aðrar afleiðingar refsiaðgerða sem hafa breytt lífi hins almenna rúsa. Общество тоже раскололось. Кто-то поддерживает эту спецоперацию, кто-то не поддерживает спецоперацию. У всех разные, абсолютно разные причины и мнения. И иногда это становится причиной конфликтов среди внутри семей, внутри компаний друзей и так далее. Но все почувствовали изменения на себе, конечно. Líkt og margir, þá vonar Kýreva að hernaðinum í Úkraínu fari að linna. Хочется, чтобы во всем мире был мир, и чтобы вся эта ситуация побыстрее разрешилась, чтобы перестали гибнуть мирные люди, и страны смогли договориться. Móðir stúlku sem fættist andvana eftir fulla meðgöngu segir sárt að ekki hafi verið hlustað á ítrekkaðar áhyggjur hennar dagana á undan. Hún viss að hægt hefði verið að bjarga barninu ef gripið hefði verið strax inn í. Guðrún Erla var ófrísk af dóttur sinni Unni Ýr fyrir 6 árum. Meðgangan var erfið og barnið sneri þversum í leginu svo að farið var í svokallaða vendingu. Nei, hann bara snúið með höndunum eða hérna af ljósmóður. Hún voru tværna og þú veist, maður færi svona verkastillandi lið bara og svo bara snúið og snúið þá alltaf hún fer ofan í grindina og snýr rétt í rauninni. Svo í framhaldinu að þessu að þá hérna sem sagt bara líður mér eitthvað skringilega og finnst hreyfingarnar hennar mjög skringilegar og litlar og við erum búin að vera að fara sem sagt svona 6 stöðum áður en að deyr daglega upp á kvennadeild og biðum að vera sett í mónitor eða sónar eða eitthvað að tjekka á þessu og ég alltaf bara send heim og sem sagt ekki hérna neitt tjekkað á þessu. Á 7. degi hún loks skoðuð af ljósmóður sem greinir engan hjartslátt. Þá kemur læknir inn og hann með þess að sónartæki og situr sónar á magan á mér og hann bara lítur á mig og segir að þetta bara búið. Og ég bara skil ekki eins og hann að segja fyrst og bara búið hvað áttu við og hún bara dáin. Og þess að þetta bara, þessi orð, þeir sitt ennþá í rauninni, föst í eyrunum og höfðin á manni. Eftir þetta var fæðingu komið af stað þrátt fyrir að Guðrún hafi óskað eftir keisaraskurði. Hún var sérst þá með tvívafinn strengir hálsinn og svo hnút á sem hafði bara herta þannig og hún hengdist í rauninni bara í móðurkveið. Það bil viku síðar fór Guðrún að blæða og kom þá í ljós að hluti af fylgjunni hafði orðið eftir í leginu. Það endaði með því að hún þurfti að gangast undir 2 stórar aðgerðir og var næstum dáin. Hún vonar að frásögn sín verði til þess að heilbrigðiskerfið taki mark á konum sem leita eftir aðstoð. Ég hef allan trúið því að ef það hefði verið kíkt strax og séð að væri eitthvað þessum með naflastrenginn að það hefði verið að grípa inn í þarna og þú veist, sitja mig í keisaraskurði eða eitthvað og hérna að þú veist, hún var alveg lifandi hennan dögunum undan og það hefði ekki þurft að gerast, held ég. Eftir vísindamenn óttast að ísdrúði fuglategund sem heldur til á Suðurskautslandinu sé orðin eða við það að verða útdauð. Fyrir 40 árum voru þar 400.000 fuglar en nú sést ekki einasti lifandi ísdrúði. Gæti ísdrúðin hafa sungið sinn síðasta söng. Þessi tignarlegi fugl frændi fíls og skrofu og af svo kallari fílingaætt. Hann heldur til og verpir á suðurhöfum og eyjum Suðurskautslandsins á snjólausum klettaveggjum. Hann finnur sér þó stundum legustað á ísjökum. We are at the foothills of Svarthamirin Antarctic Petrel Colony. Fyrir 40 árum voru 400.000 ísdrúðar á þessu sama svæði. Þeim hefur farið fækkandi ár frá ári og nú... Well, we found 4 chicks in the entire colony. And we return after the storm that we lived through for 3 days. The chick we visited unfortunately didn't make it. It froze through the storm. Þetta dularfulla hvarf ísdrúðans telja vísindamenn skýrast einkum af tvennu. It's probably a combination of snowstorms and poor food availability at sea. Ísdrúðin nærist eingöngu á því sem hann finnur í hafinu. Suðurhafs ljósátu og öðrum litlum fiskum. Sem líkt og ísdrúðanum hefur farið ört fækkandi síðustu áratugi. If you have a lot of fat reserves and energy, you can cope with snowstorm and really bad weather.
But if you stop the season, the breeding season, with a low level of energy because you have not found enough food, then you cannot cope with cold temperature and wind and snow. It's just too much. Af ári verður aftur farin leiðangur að ístrúða nýlendunni og vísindamenn bíða og vona eftir því að rekast þá á ístrúðan á ferð og flugi. Samningar smíði nýs hafrannsóknarskips voru undirritaðar í húsakynnum hafrannsóknarstofnunar í dag. Nýja skipið tekur við af hafrannsóknarskipinu Bjarna Sæmundssyni sem orðið rúmlega hálfrar aldar gamalt. Matvælaráðherra, fjármálaráðherra og forstjóri Hafró undirrituðu samning við spænsku skipasmíðastöðuna Astilleros Armón. Stemt er að því að nýtt skip verði tilbúið innan 30 mánaða. Þorsteinn Sigurðsson, forstjóri hafrannsóknarstofnunar, segir að nýtt skip gjörbylti möguleikum til rannsóknar og bæti bæði öryggi og aðstöðu áhafnarinnar. Vefveiðar eru stærsta ógnin í netheimum og hafa aldrei verið algengari. Netárásum hefur fjölgað gífurlega en þær eru flestar gerðar frá Austur-Evrópu. Þótt netið sé jú sannarlega þarfaþing, segja sérfræðingarnir, að vissara sé að vara sig í umgengni við það. Ekki opna hlekki á tölvupósti sem þið líst ekki á, þannig fara vefveiðar oft fram, breyttu oft aðgangsorð og ekki vista leyniorðið þitt nema á mjög öruggum stað. Örlítil mistök starfsmanna geta komið heilu fyrirtækjunum í boppa. Stofnandi og forstjóri netöryggisfyrirtækisins Secure var einn fyrirlesara á ráðstefnu Syndís, eins af íslensku netöryggisfyrirtækjunum, netöryggi fyrirtækja í hörðum heimi. It means that users of within the companies, but also private persons, they are receiving an email, there is an attachment, there is a link. We are asked to click to open things. Maybe this is relating, for example, to our emotions sometimes. So we believe this is an original email. And eventually we click on it and then hackers take over our computer in different forms. So they can, for example, use it as a bot, as we call it, to participate in the denial of service attacks. And now they're very popular. And also they can, for example, encrypt our data and ask for the ransom. Samkvæmt tölum frá FBI hafa tölvu árásir aukist 300% á COVID-tímanum. Tilvikum fjár kúunar með tölvu árásum fjölgaði á annað 1000% á síðasta ári. Interpol einnig með tölur 100% aukningu tölvuglæpa. That is because behind that there's a huge sphere that is well financed, meaning that someone said actually that if cybercrime was a country, that would be the third richest country in the world. Tölvu árásum frá Rússlandi og Austur-Evrópu hefur fjölgað verulega að sögn Pálu. Now we could say that approximately 4/5 of attacks are coming from that part of the world. And at the end, what really matters is how do we secure ourselves? So these attacks aren't really different from any other attacks we were experiencing in the past. And that's what we see also happening to our customers, to various companies. So if we implement good security measures, if we make sure that we follow good security practices, if we do not run programs, software that we don't know where it comes from, then if we patch our systems, then simply we are on the safe side. Kvikmyndaleikarinn Bruce Willis sestur í helgan stein vegna málstóls. Fólk með málstól getur átt í erfiðleikum með að finna réttu orðin og meðtaka upplýsingar. Þetta langoftast afleiðing heilablæðingar. Svo mælti Bruce Willis í Die Hard í baráttu sinni við harðsvíraða glæpamenn, en ekki meir. Því í vikunni var tilkynnt að hann væri hættur kvikmyndaleik vegna málstóls. Málstól ekki sjúkdómur, það sjúkdómseinkenni og málstól felur það í sér að einstaklingur á erfitt með að tjá sig, getur átt erfitt með að ná í þau orð sem hann vantar til þess að lýsa hlutum eða segja það sem hann vantar. Það getur líka falið í sér að einstaklingunum erfitt með að skilja það sem sagt við hann, sérstaklega þegar sagt mikið og að hérna, það sagt hratt, miklar upplýsingar í einu, það getur átt erfitt með að vinna úr því. Síðan það með málstól, það hefur líka áhrif á lestur og ritun, þannig að það getur gert einstaklingunum erfiðara fyrir bara að fylgjast með og eiga í samskiptum við aðra. Þórun Hanna segir málstólið sem slíkt ekki hafa áhrif á greind viðkomandi eða þekkingu, heldur vandamálið að taka við upplýsingum og að tjá sig. Orsakir málstóls geta verið nokkrar.
Lang algengast er það að við sjáum að það sé heilablóðfall, annarkvort á blæðing á þessum í vinstra heilahvelið sem er málstöðar heilans liggja. Það getur verið líka blóðtappi sem lendir þarna og þessum stóru æðum sem þar liggja. Síðan eru aðrar orsakir sem eru eins og æxli, höfuðhögg eða áverki á heilanum og síðan líka sumir hrörnunarsjúkdómar og það er hrörnunarsjúkdómar sem líka einkennast af því sem byrjar með málstóli. Væg heilablæðing sem seytlar inn getur verið þannig að málstóls verði ekki vart en yfirleitt finni fólk breytinguna á sér. Vægar afleiðingar geta verið leitað orðum eða högt eða hiki máli yfir í að missa málið alveg og að geta ekki meðtekið upplýsingar. Með talþjálfun, meðal annars, geti verið hægt að ná einhverjum bata, en Þórunn Hanna segir málstól hafa mjög mikil áhrif á lífsgæði fólks og geti gert endurkomu á vinnumarkað erfiða. Yippee-ki-yay, motherfucker! Svo mætti Bruce Willis. Hrúturinn Austri frá stóru Hámundarstöðum í Eyjafirði gæti gengt líkil hlutverki við að útrýma riðu úr íslensku sauðfé. Austri tekur verkefninu með ró en ætlar sér þó að nýta sér vinsældirnar og hefur þegar óskað eftir aðgangi á stefnumótasríður, skrifa þeir norðanmenn í þessari frétt. Hér sjáum við hann Austra sem ekki bara álitlegasti og eftirsóttasti hrúturinn á stóru Hámundarstöðum heldur líklega eitt sá eftirsóttasti hér á landi. Austri er nefnilega með arfgerð í sínum genum sem talið er vera verndandi gegn riðusjúkdónum sem leikið hefur sauðfé grátt í meir en öld og valdið dauða þúsunda fjár. Ráðgjafamiðstöð landbúnaðarins hefur undanfarna mánuði fengið bændur með sér í lið og leitað logandi ljósi af arfgerðinni. Hún hoppar nú ekki til í klipp. Með því að finna arfgerðina telja vísindamenn að rækta megi riðuna úr stofninum. Rúmlega 6000 sýni hafa verið tekin og í janúar bárust góðar fréttir þegar hinn svokallaða ARR-arfgerð sem verndandi fannst í hrútnum Gimsteini frá Þerunesi. Nokkrar ær hafa fundist síðan þá en engin hrútur þangað til komað austra og bóndin er heldur betur sáttur. Það var bara geggjað sko. Líka að því að þessi, þetta er svo geggjað góður einstaklingur sko. Það verið gett að hitta á betri einstaklingi í fjálsum til að finna þetta í sko. Austri er með arfgerðina T137 sem líkt og ARR er talin verndandi. Það má því segja Austri sem er vinsælasta sæðið í sveitinni og þó víðar væri leitað. Einhver pressa á honum? Nei, hann er alveg sulti slökkur. Hann var að beðin að stopna aðgang hversu á Tinder, það er verið brjálið eftirspyrn í hann. Mesta eftir. Fer ekki í það? Jú, klárlega. Við ætlum upp í geim eða allavega áliðis upp í geim. Fyrsta geimferða kapplaup Vestlunarskóla Íslands fór fram í morgun. Nemendur skutu upp til stuðningsgóðum málstaf í þá veikra þeirra sem að hætta vímöðablanneyslu og sumir lístu aðdáun sinni á geimferðastofnun Bandaríkjana. Hver var boðskapurinn með þinni flaug? Boðskapurinn var að penninn er máttugri en sverðið og með vísindunum þá var þetta sigrast á öllu hinu slæma. Þetta er geimferða kapphlaup með friðar boðskap og krakkarnir eru búin að vera að læra hérna geiminn og víðáttu geimsins og nú eru þau tilbúin að og reiðubúin að senda sitt eigið könnunarfar upp í geim. 3, 2, 1 Hver var boðskapurinn hjá ykkur? Þetta var svona til þess að bara segja vel gert hjá fólki sem eru hætt í neyslu. Hvað er það sem knýrðu svona upp í lofti? Já, það er í rauninni hafa krakkarnir föndrað lítinn eldflaugamótor sem að lætur geimflauguna að fara upp í loftið. Heyrðu, þetta var einhverjar arkvárið og tvær vikur í vinnslu eitthvað svo leis, sirka bát. Og hvað heitir fyrirbæri? Hún heitir Phenomenon. Og við völdum þetta nafn, af hverju völdum þetta nafn, ég manna ekki, flest bandarísk geimförur og glæsjulegum nöfnum. En við eitthvað spegja þessi nafn eitthvað, þú veist, eitthvað staður, Washington eitthvað, en við völdum bara eitthvað svona, eitthvað skemmtilegt. Hver er málstaður? Svona, við erum meira svona bandarísk NASA theme, meira svona looky heldur en hvernig við standa sig. Okkar gameskot er bara fyrir alla að veika einstaklega í heiminum. Og sérstaklega vinn okkar Adn og Emil sem eru veikir heima og geta ekki verið með okkur inn í dag. Já.
Og er þetta svona kærleikur líka, ég sé þér hjörtu og svona? Já, mjög mikið kærleikur í þessari geimflaug. Úr himinhvolfunum yfir Klambrátúni í Efstaleitið. Á eftir fréttum kemur Kastljós og hvað ætli sé á dagskránni þar í kvöld, Guðrún Sóley? Ég leið mér að segja að þátturinn í kvöld verði venju fremur fjölbreyttur. Það eru njósnir, tilfinningar og Broddi Broddason á dagskrá hjá okkur í kvöld. Friðrik Jónsson, sérfræðingur í utanríkismálum, ræðir njósnir í samhengi atburða liðina vikna. Svo er það nýjasta leikverk Tyrfingssonar og svo góðkunningi í lokin, Broddi Broddason, sem kveður Ríkisútvarpið á morgun og af því tilefni rifjum við upp vel valin andartök af hans ferli og ræðum við vini og vandamenn. Aldrei að vita hann við fáum því til að leggja þar orðið í belg, Bogi. Ræðum þá eftir. Á eftir, Guðnur Sóli, það kemur í ljós á eftir. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur skrifar að suðlæg eða breytileg átt 3-8 metrar á sekundu verði á morgun og lítilsháttar væta um landið vestanvert annars þurrt og bjart með köflum. Hlýnar heldur í veðri. Birta Líf fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum. Eva Björk Benediktsdóttir sér þær í kvöld. Það skýrist í dag hvaða seinni tvö lið fara í undanúrslit meistaradeildar kvenna í fótbolta. Sveindís Jane Jónsdóttir var í byrjunarliðinu þegar Wolfsburg mætti Arsenal. 91.553 áhorfendur mættu á leik Barcelona og Real Madrid í gær sem heimsmet. Fyrir liði Börsunga segir liðið munu halda áfram að skrifa söguna. Og leiki var í Norður og Mið-Ameríku hluta undankeppni HM Karla í fótbolta í nótt. Þá tryggðu tvö lið í viðbót sér sæti á lokamótinu í Katar. Í lokin helstu fréttir kvöldsins. Rússar krefjast þess að vesturveldin greiði fyrir rússneskt gas með rúblum frá og með morgundeginum. Þjóðverjar segist ekki allar að láta kúa sig. Reynt verður að flytja íbúa Mariupol á brott á morgun. Móðustúlku sem fættist andvana telur að mögulega hefði verið hægt að bjarga barninu ef heilbrigðisstarfsfólk hefði tekið mark á áhyggjum hennar. Hún vonar að frásög sín verði til þess að hlustað verða á konur. Vísindamenn óttast að ísdrúði, fuglategund sem heldur til á Suðurskautslandinu, sé útdauð. Norskir vísindamenn uppgötuðu þetta er rannsóknarleiðangur svæðið. Stór áfangi í baráttunni við riðu náðist helgina þegar arfgerð sem talin vera verndandi gegn sjúkdómum fannst á Norðurlandi. Hrúturinn austri hinn rólegast yfir fregnunum þó að hann eigi nú líklega vinsælasta sæði landsins. Hver geimflugin og fætur annari skaust á loft frá Klambratúni í Reykjavík í dag nemendur í Versló og bjögur til flaugar. Þær fóru þó misjaflega hátt á loft. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á vefinn okkar sem vakir allan sólarhringinn. Þessum fréttatími lokið og verðið sæl.